ingno parpik ajok rat kacheleng kesung nang. Serlong Chorsing Rongphar ahem bari thia si karkli pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency keparlo There niphai 24 arni Serlong Chor Ganesh Engleng arong amekar Sing Rongphar ahem bari thia si karkli pon. Labangso si karkli pon along kurusar akehai Kendro Rongphar lapen Babu Rongphar. Arnam achor aman pen kachetongdun akehai Bidya Sing Hanse, Babu Rongphar, Sikari Rongphar, Borsing Rongphar, Hemari Rongphar, lapen labangso amei along man kethenei habe arpu lake akehai Kangbura Teron, lapen penang an ari sangho atum chetongdun. Bangso bari thia si karkli pon along kurusar pen nangthan nangpachinidun ateng ke vomut vokan chorkli chophi jo pusitame mesen. Lapen labangso bari thia si karkli along chethok chejor pon lake aphusar amen Rengphu Senot, aphisar amen Mekri Terangpi, aloksar amen Sing Ingti, angjir amen Kasang Rongpharpi, lapen aphili amen Kachi Ingtipi, aphili apinan amen Seng Teron, alanglitum aphan chethok chejor ponsi bari thia si karkli ingsamjin pen kebi kethe sarpi sarpo aklim angkor chetongdunsi mesen pen pachun pon. Si nelitum pini pirthar karkli mate chojunlo, lasi nelitum ar-e ne Phinamsari lake amut akan mesen, akan kapar-e nangpangno. Anta la, Bolongpi vang Bolong. Ada Parbi vang pangno. Parbi. Kan Parbi. Lasi, Arnam kethelo lake, akan kaparbi, akan kaparbi pusitame Parbi prat lapen nangkapangno. Pen Birni bang. Birni bang dalam song. Lasi hala ye Buphongpi pen adunlo Birni labangso akan aparbi nangkapangno. Lasi akan amut akan abang, mirap thailo, la hamphang si anchong si kachardom kacharbi an ke mesenlo pini. Lapen aphu akeng kachiron kachebak sitame non, chiron ponpo chebak ponpo bang. Netum Nokbari alongri bang habe bang throk lasi. Laso habe bang throk mate achom asar atum pensi pini aphu akeng angtur arni okjor okmi sitame chiron ponpo. Lasi pini Arnam kethe kachardom kachardi kethok kejir ke la anchot lo. Pini ladak Serlong Chor Engleng arong lo, Sing Rongphar ahem si pini, chojunlo. Lasi chojun la, pirthar karklilo, lasi chardom-et chardi-et chethok-et chejir-et, chardom melo chardi melo thok melo jir melo. Lasi non kebu kebat tatang-etlo, lasi non sar kachingkipo. Kachingki mane nelitum aphisar phusar aphan, kachingkipo. Lasi nelitum pini kethokvek ke lahelo, nelitum aphusar lo, Rengphu Senot, lapen ako Rengphu Senot achor lo neliphi Mekri Terang. Lapen nelitum aloksar abang, Sing Ingti. Lapen nelitum angjir abang, Kasang Rongphar. Nelitum aphili amen ke, Kachi Ingti. Lapen nelitum aphili apenan ke, Seng Teron. Lasi pini nelitum tirim taram kachingki angdeng anghoi ke mane laso aphisar phusar loksar nisar amen amun angdeng hoi ke la-an den. To dak neli pini dak nangchetongdun abang ke neli lo nihung akong lo. Ma, neli ta bang nangchetong nangji pulo rak roti bung nangthurun lo. Pen mesen me-et lo, neli nelok atum ta anuse choklem chodam abang ke mebomlo, me-et lo. Pu bang ta ove chale mate puru pandar abor, krung tong abor ke nangji pulo, ma pu bang chardom chardilo. Pen choklo. Oh, pini ahoklo dak neli ke ahoklo. Dak, neli don ahem, neli ra ahem, neli long, neli nu hem si ahoklo pini. Nuru anam pharo anam, kim par-e ra par-e, kim jorpi ra jorpi. Anam aphan pu chardom chardi sita. Ahoklo netum, chongkre ni, bhangkre ni, rong asar, rup asar pen ta ahoklo. Pu netum abangke isi lottery khela pen masi pini ani abangke, Hamren sita hapchong neli pu Hamren hapchong chepahem thu nangkoklo, lapen si neta ahoklo lottery pensi, longri habe, kong habe, neli man nangkoklo, neli pini si, so amei abangke neli si, longri habe kong chu nangkoklo. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati Borjan Toka Langso Mulpholani kacheleng atovar nonpu anta kapatang pon thekthedet lapen barla apor lote kanglit kangthir anpin gari motor kedam kevang kasiksak dokoklo. Gari motor kedam unji kalisi cycle anta dam un-e. Tan ongte cycle aphan rung pon koksi emethang si kachepon thu nangji anlo. Tangte election apor ahut pulote rat athengno lamthe kejai ponji ke election jongsi nangkepahai lote ajat akesung punon lapen lang kele damde lapen hemso kelongle atum aphan anta nanglitum longpon ik lappo puta rat athengno election apor lote rat athengno chechak tekang. Lapen tovar alam sitame election apor lo pulote rat athengno kachechak tekangji ke laso tovar ke non amat chiklo ejon jonni aphi lote keklem patang pon phitpo pu. Lapusonsi rat aphan aphong aphong kapamanghu kepalu asonsi aningkan ningkan dambomlo. Pinpur dame laso tovar ke Jorhat, Golaghat lapen Duarbagori anat le damji pusitame lasi dongpon put asonlo. La-anchot ta kalisi Assam pen angtan jasemet Arunachal le damji pusitame labangso tovar ke hatponpet asonlo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon CEM, MAC, EM amethang alongri chechinine detlo ma puta cheroktok arat atum pen chethan arjudun long. Tangte lang-ik tha Karbi Anglong arat atum labangso atovar ko-an me ma.